Er atvinnuleysi þjóðfélagsspör eða er það stjórntæki misvitra stjórnmálamanna til að viðhalda ástandinu vitandi vits? Víst er að atvinnuleysi og fátækt haldast í hendur eins og nótt fylgir degi. Ég ætla að fjalla hérna í örstuttu máli og fara frekar grunnt í það en reynslu mína og minnar fjölskyldu af atvinnuleysinu eftir hrun. Eitthvað sem við höfðum aldrei þekkt. Þetta atvinnuleysi var skapað af óráðsíu, græðgi og andvaraleysi annara. Það að verða atvinnuleys má svolítið líkast því við að vera hent út á svellað vatn. Þú veist ekki hvort þú ert að fara eða að koma. Þú veist ekki hvort að þú kemur til með að standa í lappirnar og þá hversu lengi. Þú veist ekki hvort þú getur staðið upp aftur ef þú dettur og hvað ef ísinn brestur og þú annarkvort sekkur eða bara blotnar í fæturnar. Er einhver þarna til staðar fyrir þig úti og hjálpar þig á fastland aftur. Við erum fimm manna fjölskylda. Okkar kynni á atvinnuleysi byrjaði strax þegar bankarnir hrundu haustið 2008. Maðurinn minn og eldri sonur eru báðir iðnaðarmenn og daginn sem Glitnir hrundu þá stóðu þeir út á götu með töskurnar sínar og enga vinnu framundan. Öllu var skellt í lás og byggingargeirinn eins og hann lagði sig nánast botnfraus og hefur lítið þiðnað síðan eins og við öll vitum. Síðan þá hefur vinna hjá þeim verið í mýflugumynd og sonum við varla unni í faginu. Hefur reyndar haft vinnu sem sundlega verður af og til. Maðurinn minn hefur verið meira með atvinnulaus og hefur ekki haft rétt á bótum vegna laga sem Árni Páll setti í mars 2008. Svo kom röðin að mér. Ég var í velhugnari stöðu hjá fjármögnunarfyrirtæki og í vikunni fyrir mánamóti janúar og febrúar 2009 vorum við fullvissaðan það að það eru engar uppsagnir hjá því fyrirtækinu. 31. janúar rétt hádegi var ég kölluð inn á skrifstofu og 15 mínútur síðar stóð ég út á götu ásamt fleiru fólki sem vann með mér og við fengum ekki einu svona kveðja samstarfsfólkið. Mér hafði svona, mér leið þannig að hrunið hafði verið mér að kenna og þetta var eiginlega bara rökréttar afleiðingar. En ég var heppin, ég fékk fljótlega vinnu í apóteki og taldi mig örugga vegna þess að fólk þarf alltaf lyf. Upp á dag ári seinna stóð ég í sömu sporum með pokan minn út á götu og nú var ástæðan endurskipulagning fyrirtæksins og hagræðing vegna ástandsins í þjóðfélaginu. Ég var atvinnulaus í tæft ár en fékk þá vinnu í 5 mánuði hjá Landsbankanum og síðan tók atvinnulausið aftur við. Í dag er ég búin að hafa vinnu í rúmt ár en þó ekki fulla vinnu. Ég hef því gengið í gegnum þetta þrisvar frá hruni og eftir síðustu fréttum í síðustu viku vegna samdráttar og sameiningar dellu hjá ríkinu að þá stend ég kannski frammi fyrir þessu í fjórðaskipti. Þannig ég kom með góða æfingu. Dóttir mín er svo fjórða í fjölskyldinu sem var atvinnulaus og er ennþá eftir bráðan 3 ár. Það er ekkert að hafa þrátt fyrir óteljandi umsóknir um störf og lofuð en sérstaka aðstoð fyrir fólk í hennar stöðu. Í dag hefur hún ekki aðeins misst vonina. Hún hefur líka misst trúna á sjálfa sig og aðra. Hún fer varla út úr húsi og einangrunin er algjör. Og hvað haldið þið að sé margir í hennar sporum sem aldrei komast út úr þessum aðstæðum, ekki fyrir það að þeir vilja ekki komast út úr þeim, heldur af því að allt hefur brugðist í atvinnumálum. Hver kannast ekki við setningar eins og 600 störf, 800 störf og svo framvegis. Samskipti við vinnumálastofnum er reyndar erindi í heila bók, ef einhver hér inni þekkir það. Þú skráir þig í góðri trú, þú ert búin að borga í almannakerfi fram að þessu og svo sem ekki til að skamma sín fyrir að fara á atvinnuleysisskrá. En það er ekkit eins einfalt eins og þú hélst að það væri. Þú skilar inn öllum gögnum sem farið fram á og svo býðuru. En svo koma hnökrarnir. Já, þetta vantar. Nei, þú átt ekki rétt á þessu af því að. Þú hringir og þú ferð á svæðið, en það er svo skrítið að það er enginn sem kemur sömu spör, svör, þó að spurningarnir séu nákvæmlega eins. Hægri hendin veit ekki fyrir daginn hvað svo vinstir er að gera. Þér er gert að mæta á fundi þar sem er farið yfir reglur sem þú þarft að fara eftir til að missa ekki bæturnar. Þú mátt ekki verða veik, þú þarft að mæta á alla boðaða fundi, þú þarft að fara á námskeið sem Vinnumálastofnun skaffar þér hjá alls konar gorkúlufyrirtækjum sem hafa gert sér atvinnuleysi að féþúum. Burs ég frá því hvort þú nýtast þér í atvinnuleysleitinni eða ekki.
Þú mátt ekki fara í frí, jafnvel þó þú sé boðið það, tölungjum til útlanda, það er alveg bannað. Svo koma hótanirnar. Ef þú mætir ekki þarna og ef þú gerir ekki þetta, þá missur bætur. Hversu vitlaus og tilgangslaus það annars er. Síðan sama sagan þarna eins og annars staðar að það misjafn sauður í mörgu fé. Það fólk á vinnumálastofnun sem alls ekki starfi sínu vaxið. Og ég vil meina að þetta verið starfslýsingunni hjá vinnumálastofnun að þú verðir að hafa verið atvinnulaus og þegið bætur til að fá að vinna þar. Fólk skilur nefnilega ekki hlutin ennum að hafa reynt það sjálft. Þið getur rétt ímyndað ykkur hvernig þessi tími hefur farið með fjölskylduna, ekki bara fjárhagslega, heldur sálar og félagslega. Þú ert allt í henni ekki með í þjóðfélagi þar sem vinna og eignir eru mælistika. Þú ert allt í henni komið í úrkast. Fjárhagurinn fer í rúst, reikningar hætti ekki að berast, en þú þarft mataborðið og þú þarft þak yfir höfuðið. Þú einangrast félagslega og dregst lengra og lengra inn í skelina. Sálartetri verður óttalega dapurt og þú reynir að vera í pollyjunuleik alla daga. Finna eitthvað að gera, sækjum öll störf sem auglýst eru, þú hringir og þú talar við fólk en það gerist ekki neitt. Smátt og smátt það verður ósýnileg og þú staðnar og þú hættir að reyna. Og dagarnir tínast og svo kemur vonleysið og doðinn. Í kjölfarði á öllu þessu fer heilsan og líkaminn þolir ekki álagið. Og alls konar sjúkdóma skjóta upp kollinum, bæði raunverulegir og ímyndaðir. Atvinnuleysi félagslegt og heilsufarslegt böl og við þurfum að útrýma því með öllum tiltækum ráðum. Það eru sjálfsögðum mannréttindi að geta séð fyrir sér og sínum. Atvinnuleysi á ekki að vera stjórntæki misvitra stjórnmálamanna sem telja það þjóðhagslega hagkvæm að hafa hér viðvarandi atvinnuleysi. Við þá sem eru sífellt að gera lítið úr atvinnuleysinu, telja þá sem þiggja bætur lifa einhverju sældar lífi, vera aumingja sem nenni ekki að vinna. Segi ég, skipti þið við einhvern atvinnuleysan, þó ekki væri nema í mánuð ef að þið þorið. Takk fyrir.